cameriere il condo sono giusto 300 euro 300 euro ecco qua le 300 euro sono 100 200 300 e questo sono per le sigarette grazie mi dà campare 100 anni e ben giovane e questo sono veri fiammiferi cento anni per uno ovviamente magicamente ma non volevo non fa 150 euro come rin, vien si va guarda, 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 vien da qua, vien da qua ah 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 Oh mamma mia, ti avete fatto? Avete fatto un incidente con la macchina? Peggio, lucidio, peggio, mamma soltano qua Ma se può sapere che è successo? Mamma mia, quanti mazzati, mamma mia Quanta gente che c'era l'uomo Chiudeva le pacche, le calci, i cazzotti da tutte le palle E' forza lì, dite la terra L'avrà anche qua l'arracciato Ma se lo sapete che è successo? E' tutta la morte di Rovarito E tieni pure la cura di parola Ma sconzzata, non sapevo fare una fotocopia Se mi sa stampare sotto, se mi sa fai fare sotto E te l'avete pure avvisato Attenzione che ci stanno delle banconote sbagliate Stati attenti, non è vero che siamo malati O se noi andiamo a prendere la mente E tu mi hai detto, tu non ti preoccupare Ma becchia Haici visto come lo hai visto? Ma chi mi è sorda, Lucia? E' una buona Ma che ne sace che stavano staccato una collanata? Asci quanto devono e asci e devono Che ne sace Ma un momento fa capiva la cosa pure a me Ma... Se mi sa stampare i soldi falsi Aldo mi fosse asciuto falsi Ma lo sapete che si venga l'era Sto povero L'ha fatto per farmi pagare l'assicurazione E poi per farmi cambiare la vita E invece ci hanno cagnato i connotati Capite, Polizia Maron! E chi l'ha chiamato? Oh Benzinano, ma l'hai capito? Kill, non ci stiamo salutando Se stavi chiamato un mire, dai Ma chi cercate? Il facente funzione Aspirante portiere E futuro dalle otto Chi è? Mio marito Conch'io Ditte Siete in arresto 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 Ecco il resto Ecco il resto Ecco il resto Ecco il resto Sono in arresto Ma vuole arresti in arresto Ho detto ecco il resto E dieci euro di testo Delle cinquanta che mi ha dato più Non mi fa la spesa Sì E allora Tutta a posta Assicurazione Tu me la faccio a tanti mesi Ma allora Gesù no Ma Gesù no Niente Niente Eppure è strano Io l'avevo fatta Precisa, precise Precisa, pre... Lucini Ma questo è poco Non mi fa l'amore Non mi fa l'amore Non mi fa l'amore Non mi fa l'amore Non mi fa l'amore